Bisi brum brumni haikino taklaibo ba tei 10 Oktober salmarini damsni tammani jorawo Chichar Dopha Hojagri ter chengi rijaknai Saidra ADC village by khopjak Guru Charan Rwng nokni thungkholawo o terno chengi rinai Tiprasa hamkrai tangbedikni Montri Bikas Deborma Narwai okrangni manjaknai bolong tangbedikni Montri Onimes Deborma Narwai motom ngai manjaknai rok DTADC ni Chairman Jagadish Deborma, MLA Shopna Deborma, EM Runiel Deborma, MDC Ganesh Deborma, ex EM Chandra Uday Rupini Ako Songrok. Hojagri ter no luwajinai 18 Tripuri Dopha Hojagri ter Committee te Pohor Club jotono 13 phayei manjakna ni bagai kobokha. Lalaki hambai joto all media no tam hamala jeng Pohor Club Charan Thakurpara 18 তম ক্রমইসং Hojagri ter songsai tongo oboni bagai jeng sini naharmong jeng siri sisti agi manikeni khoklayo ongkai kaisani nokni punmasa khokjago tokmasa khokjago ongkai nijini on busabotini bagai tokmasa pani rimani wak masa rok pani riwo abo jahate ani busabotini samungo suktung honi rilayo abo no sei jinis no amahai Hojagri ni time rogo hongka khoklayoi abo orai poroi nanglayo chin bororok ngabon bagani a jinis nongo seng totally busujor te seng community mano seng nailei seng abo hage yapir balai mkha balai seng 18 bar khata takalai bai bisabai 18 bar gai seng motamoti seng abo melano songsai khub success kha yang gana geni area joto paran bora hamjaka sin borono support khaika sini onkono melano support khabe yagolo tabok bong parasuru na emon jeng thanga amo manikoni khoklali atai engge seng asu jorte seng success khani seng wanchogi man sin Pohor Club ngi Charan Thakurpara lokorongno abono kok ksanai sini median bisingtoi norokbo jahate obahai rongno avoid khaimang nake je sini borok Dophani je kichumasa seng a je manikoni khoklaimano seng committee makhake belakhin janai aboni bigri ang Pohor Club ni o ten ni convener ngai jotta amchani borok nang koinai obahai jahate khoklaya oi amahai ni seng sini cultural program sini mosamung rosamung bai jahate khalai lai obahai no seng committee makhake belakhin hanai khana 5 tarik seng sini minister program mane official program nai 7 ta ni simi erpore seng cultural program tongnai ngai just seng 12 ta jora seng program khana tongnai erpore 6 tarik tese sini program chengnai 6 tarik sini painai program cultural program tai orchestra tongnai ang Hojagri ter melani convener ani mung Sondai Deborma bilai hambai jeng bisi brumni hain taklaibo 18 tomo Tripuri Dopha Hojagri ter khlainani thang tongo jeng taklai takisa katalkha update ba slaimung tubkha jeng agi hopung program khlaio taklai abo khlaijaklak aboni bagui jeng salni program khlaini decision harka jeng 5 tarik saring 7 taon chini inauguration nangnai chini inauguration khaibenai borong ganang chini Development Prime Minister borong chini Sir Bikas Deborma phainai abono kai chini khana lebang mamita Hojagri mosamung tai jaduni mosamung rok nai bibinno chini cultural program nai bartan bisingo chini panno chung pairenai ar second day o haino hai tese chini je modern dance chini modern song tabuni katal samung cherai rongni je katal participate khainai bongno bosong 6 tariko pandao narkha chini obono message chung rena musongo jahate society bo nosto yatai chini theme no mahai je chini hukumu chini mukumu
hukumono mothangdi hukumono fuardi chini hukumono chung fuarnani bagui no chung sanjani program chung narkha chindro inauguration phai tongo chini borom ganang tribal welfare minister sir Vikas phainai chini mandai constituency MLA madam phainai tai chini ADC ni adong rok sarsong phaibini o program coordinator Prosenjit Debroma